Mon kèng dhunnya sè dhâddhi bhândhingan, saporana bulâ kabânnya'. Adhu, saarè satèya rè, pèkkèran rè. Wah, mèkkèrè tang cewek tok ya, wah, ketela tok rassana robât. Ta' run-burun arèya. Dâ' iyâ. Bâdâ apa ya? Apa kèng polana abit? Ta' temmo ya. Pola dhâggi' èajhâk kalowar pola bisa ya, apa mon temmona è lowar. Coba rapè' sampè' telepon mèngko pola bisa, pola bâdâ bâkto. Macem HP amonè. Apa ya nelpon bâjâ? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bâdâ apa, Kak? ta' serius, apa? Jhâ' engko' bân kakè sè ngajhâlânè hubungan ghellâ' abit. Kenapa kakè bi' ngoca' dâ' iyâ, dâ'? Iyâ wajar la, Ka', engko' atanya dâ' iyâ. Jhâ' rèng engko' rèng binè', polana hubungan dhiyâ la jhâ' abit, dâ'. Engko' bân kakè, Lè', ta' serius, Lè'. Engko' ongghuwân dâ' kakè. Engko' nèser dâ' kakè. Bân engko' terrona hubungan rèya sampè' dâ' jenjang pernikahan. Artèna engko' bân kakè sampè' akabinan. Coma dâ' remma, Lè'. Sehingga bâdân engko' ghi' ta' mendukung. Iyâ, mon èkatèla' tatangghâ rowa ta' nyaman, Na'. Iyâ, ra, Ma'. Tao, jhâ' nè'-binè' cè' kesseddhâ. Èdingngaghi mon mama ngoca' jiyâ sè pakèna ongghu ètto'. Marèng kèng tadâ' rèng lakè' polè salaèn Hasan, yâ. Wis rapa, Ka'? Dhâggi' sala tèponna na'-kana'. Dhâggi'ân ca' ghi' buru. Ca' orèng rowa, mon pèlèna rèng towana tako' ta' senneng. Iyâ, malè-mèlè dhibi' ana'na. Kakè ta' la tao, Lè', jhâ' Hasan karo kèng tokang tèmbel ban. Kalangko ya' malarat, masa' tang ana' sajân malarat? Pas èpakenapa tang ana' mon karo Hasan tokang tèmbel ban? Iyâ, dina rapa, Ka', makè tokang tambal ban. Sèng penting tanggung jawab ka ana'na, ka Aisyah. Bân polana salakè' enjâ' rèya, Ka'. Ta' rajâ ghuli. Wah, apa kakè, Lè'? Kok apa jâng wènan ghâllu? Dhu yâ, palang ongghu bapa'na Aisyah. Bilâ sè tabukka'a, jhâ' na'-kana' sè kadhuwâ padâ senneng, yâ. Dina ghu'-lagghu' dhâr tabukka'a atèna bapa'na Aisyah jiyâ. Rindunya hatiku padamu kasih. Aduh, ya Allah. Asllina engko' ghi' bârâs kerrong dâ' Aisyah ghellâ' sè atemmowan. Yâ, coma bâdâ remma'a, yâ. Jhâ' engko' makè terro atemmona bân Aisyah, jhâ' kan padâ co'-takèco'i. Alhamdulillah, Pak, yâ. Oh, iyâ, yâ. Ajâ' telepon, iyâ. Atanya ghellâ'. Dâpa' bâjâ apa, noro? Macem kaka' nelpon. Ayo, yuk, batal-batal. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa, Kak? Enjâ', nya-tanya, anu, jâ, Lè', ghellâ' rowa, kakè dâ' remma molèna, rowa dâpa' bâjâpa kakè ghellâ'? Dâpa' lem-maleman ghârowa, Kak, para' maghrib ro. Terros dâ' remma, Lè'? È roma ta' èpanglo, kan? Yâ, èpanglo la, jâ' malem ghârowa, jâ' molè, Kak. Dinah, Lè', yâ, saporana engko', Lè', yâ. Bhender magi, yâ. Lè' kan la tao dhibi' kabhârânna kakè. Ella, Kak, jhâ' kèr-pèkkèran marghâna, yâ. Mending kakè fokus dâ' tojjhuna kakè bhâi. Koca'na kakè mènta engko'. Mending iyâ, Ki, iyâ, yâ. Oh iyâ, dâ' engko' kan alako. Mending kakè istirahat, tèdung malem. Wes, jhâ' kèr-pèkkèran marghâna, yâ. Iyâ la, mungkin dâ' iyâ. Yâ wes. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tang hubungan bân Aisyah rèya bârâ sampè' apolong ongghu. Tao, yâ, serra ka Allah bhâi. Sè pentèng engko' ghellem arè usaha. Tangghâl bârâmpa? Yâ. Adhu, iyâ. Satèya ghu ta' taon 2023. Berarti para' ulang taon Aisyah. Ko' terro lè-mellèyaghina, tapè mellèyaghina apa, yâ? Pola la sè kalung dhâggi' mon la dâpa' bhâi. Mending satèya tèdung. Ghu alako tako' sè. Kita nutup. Iyâ, lo, Bos. Ini apa? Iya, bersihan. Ya, makan beda ini. Alhamdulillah, Bos, sampai saat kerja, Bos. Iyâ, rè, Bos, ollèna saat kerja. Alhamdulillah, ghellâ' la kerja ramè, Bos. Aduh. Aduh. Tunggu dulu. Ya, iya, iya. Lala rèng sini ya, tutup dan dia pulang lemah. Oke, mulai. Oh, iyâ, Bos, iyâ, Bos. Langkong, Bos, ya? Iya, iya.